Halo minasan, selamat pagi, siang, sore, malam, apa kabar? Minasan, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa, o genki desu ka? Japanesia no Hari desu, yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan, nama saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan di hari Minggu, tanggal 29 Oktober nanti. 今回はですね、今度の日曜日、10月29日に行うジャパネシアの交流会発表会について説明します。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 4 sore waktu Indonesia atau jam 6 sore waktu Jepang, minasan. Ya, 今回はですね、日本時間午後6時から、またはインドネシア時間午後4時から開催いたします。Pertama, saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom ya. Mazwa, Indonesia no Sankasha no namae no keishiki desu. Untuk peserta dari Indonesia, setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format yang ada di sini, misalnya. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup garis bawah, lalu nama minasang. Namanya yang mudah dibaca saja, nggak perlu nama lengkap. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh, silakan. Kalian bisa, minasang bisa tuliskan akun media sosial setelah nama minasang. Contohnya seperti yang ada di contoh sebelah sini ya, minasang. Lalu kalau moderator, mohon tambahkan huruf M, huruf besar di bagian awal format nama seperti yang ada contoh yang tertulis di sini, minasang. 次行きます。次はですね、日本の参加者の名前についてです。日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれております。オブサーバー、日本語のみ話す参加者、初心者の参加者で、最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は名前の形式がありますのでご注意ください。オブサーバーの場合は名前の前に O という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして、アンダーバー、そして名前です。で、オブサーバーの方は基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。しかし、途中で参加したいという方が、オブサーバーがいらしたらですね、ぜひ積極的にご参加ください。そして、日本語のみ話す参加者は、名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に初心者の参加者ですけれども、初心者の方は名前の前に小という文字を書いてからアンダーバー、そして名前です。最後にインドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。また、SNS のアカウントを共有したい方はですね、そのアカウント名を名前の後に書いてもいいです。はい。ぜひ、SNS でもつながってください。Selanjutnya adalah alur kegiatan. Kurang lebih alurnya seperti ini, minasan ya. Ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi, dan terakhir penutup, minasan. Di bagian penutup, saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini ya. Awalnya ada perasaan seperti apa, setelah ikut gimana, dan lain-lain. 次に交流会の流れです。流れは大体こんな感じです。オープニングがあって、その後、発表会がありますで。そしてグループディスカッションがあります。その後にディスカッション結果発表があって、最後に参加者の皆さんにご感想をいただいてから終了となります。次はですね、発表会です。発表をしたい方がいらしたらですね、ぜひ声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜてもいいです。何でもいいです。日本に関するテーマであれば、インドネシア人参加者は興味があります。短めの発表で OK です。だいたい8分ぐらいで大丈夫です。ぜひチャレンジしてください。発表のご希望の方は Facebook にメッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。Selanjutnya adalah sesi presentasi. Kalau ada yang mau presentasi, silakan hubungi saya ya. Temanya bebas, silakan apa saja. Mau pakai bahasa Jepang boleh, bahasa Indonesia juga boleh, bahasa campur-campur juga boleh, apa aja boleh. Asal jangan bahasa Sunda atau bahasa bahasa Jawa ya. Asalkan temanya, terus temanya juga asal berkaitan dengan Indonesia, pasti menarik untuk peserta dari Jepang, minasan. Presentasinya pendek aja, nggak apa-apa, sekitar 8 menit aja udah cukup. Ayo, minasan, coba ya. Kalau mau presentasi, coba silakan hubungi saya aja.
Baik. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room, lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に、交流会についてですけれども、この時ですね、参加者の皆さんはいくつかのブレイクアウトルームに分けます。そして各グループにモデレーターさんがいます。モデレーターさんと参加者はインドネシア語、または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加するのは、日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。はい、次いきます。はい。で今回ですね、次に、グループディスカッションの時の、話題ですけれども、いつものように、6つ用意しました。今回はですね、まず、今どこに住んでいますか？で住んでいるところ、住んでいる場所、住んでいるところについて、ぜひ話してみてください。そして、なぜ日本語またはインドネシア語を勉強していますかという話題です。ぜひ、その理由を話してください。で、次の話題ですけれども、難しくてわからないインドネシア語、または日本語がありますか？でそれはどんなことですかっていう、話題です。そして、日本、インドネシアで行きたい場所はどこですかという、質問ですけれども、で、その理由を教えてください。そして、今まだ覚えている幼い頃の思い出は何ですかという話題です。で最後に日本人またはインドネシア人と、のはどんな日本人またはインドネシア人というのはどんな感じの人ですかっていう質問です。ちょっと難しいかもしれないですけれども。はい、ぜひ話してください。Kemudian ini adalah tema pembicaraan di saat diskusi kelompok misalnya. Kami siapkan ada 6 tema, yaitu pertama, sekarang tinggal di mana, terus tolong ceritain dong tentang daerah tempat tinggalnya Minasang. Terus yang kedua, kenapa belajar bahasa Jepang atau belajar bahasa Indonesia? Yang ketiga, apa ada hal atau bagian dari bahasa Jepang atau bahasa Indonesia yang susah banget? Nah, kalau ada, itu apa gitu ya. Terus tema yang selanjutnya, kalau bisa pergi ke Jepang atau ke Indonesia, Minasang ini mau pergi kemana? Terus alasannya apa? Terus tema tentang apa kenangan masa kecil yang kalian masih ingat sampai sekarang ya. Dan yang terakhir adalah orang Jepang atau orang Indonesia itu seperti apa sih orangnya? Ya, gitu ya. ぜひ話してください。そして、walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan, tapi tema tadi tidak harus dibicarakan secara urut. Silakan bisa bicara dari tema yang diminati. Diingatkan sekali lagi, boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas aja. Kalau ada yang tidak bisa ikutan bicara, coba ajak bicara. Terus kalau mau ngobrol di luar topik juga oke banget misalnya ya. 先ほどたくさんの話題がありますけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はありません。興味のあるテーマから話してもいいです。また繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語または日本語でも構いません。ご自由にどうぞ。そして、会話についていける人がいたらぜひ話を振ってみてください。あと別のテーマで話したいときはどうぞご自由に話してください。はいえー次にですね、交流会の後にディスカッション結果発表があります。このグループディスカッションの時に、このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。発表の内容はディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語で発表しても OK です。時間があまりないので簡単でいいです。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasang diskusi kelompok. Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi. Bisa pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang. Sederhana aja nggak apa-apa, karena waktunya juga nggak banyak biasa. はい。発表の仕方として、まず自己紹介をします。そしてグループのメンバーを紹介します。その後、ディスカッション結果を発表します。内容は例えば、日本とインドネシアの小学校の違いはこことこことここです。そして日本とインドネシアの
テレビ番組の違いはこういうところとこういうことです。という感じで簡単に発表していただければと思います。Urutan presentasinya adalah pertama, nanti kalau minasan jadi wakil grup ya, urutan presentasinya itu pertama perkenalan diri dulu, terus kenalkan nama anggota timnya, lalu silakan presentasi hasil diskusi. Untuk isi presentasinya yang gampang aja, misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan Indonesia adalah bagian ini dan bagian itu. Ya, gitu aja misalnya ya, yang gampang. Oke, baik itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini ya. Kalau ada yang belum jelas, silakan hubungi saya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta untuk saling belajar dan bisa buat network. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau saling bertemu ya. Bicara dalam bahasa asing itu memang susah ya karena perlu banyak pengetahuan. Jadi kalau belum bisa banyak bicara nggak apa-apa. Yang penting sudah bisa ikut acara ini aja udah oke. Tetap semangat minasan. はい。説明は以上ですけれども、不明点がありましたらご連絡ください。このイベントで参加者の皆さんは一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることを、期待しております。この後ですね、友達になったり、実際に当たりできたら最高です。また、外国語で話すっていうのは、いろいろな知識が必要ですので、難しいです。で、今回はまだそんなに話せないなっていう気持ちがあったら全然 OK です。大丈夫です。このイベントに参加するだけでももう素晴らしいことですから、ぜひ一緒に頑張りましょう。